Neuadd dim organwg di fan hyn, ac mae'r gornel yma'n llawn danteithion yn yr adran cynnyrch y Gwaith Llaw Cathrine Llewelyn Morris fan hyn o Langian. Penllyn di bod yn brysur iawn yn beirniadu heddiw yma, do. Mae pobl di bod yn cyrraedd rwan i weld pwy sydd wedi cael y cardiau coch. Yr adran melysfwyd ac addurno, wel, mae'r gwaith yma, mae'n wleddu'r llygad yn sicr. Yndi, mae'n safon uchel iawn yn bob dim i ddweud y gwir, ond o'n i'n mwynhau edrych ar be oedd bobl wedi wneud yn fan hyn, achos mae dipyn o waith wedi mynd i bob un ohonyn nhw. Mae hon yn gyntaf, oherwydd bod yna stori yna'n does. Mae moch bach mae'n gymeriadau ddechrau ni. Ar ei cefn y baw. A wedyn mae'r gwartheg mae nhw ddawl efo'r gwefusau pinc. A hefyd yn ei chwilio am wbeth gwahanol, a mae yna dŵl sgyn y ffermwr yma. Yn amlwg mae o'n drwsiau tractor. Mae golwg digon benain yma fan hyn, does? Da chi'n iawn, mae'n y stori gwych. Lawr ar y fferm, dechrau da. Wedyn, da ni'n Hanarfon, sef Sir Gynarfon, bydd Sir Nawdd. A be di'r gamp yn fyma ta? Wel, mae hwn sydd wedi cael cyntaf, mae hwnna'n eising wedi cael ei wneud. Da chi'n adio powdwr iddo fo, mae'n cledu. Ac cyn peintio, mae haid i fod yn hollol sych. Felly gwaith peintio? Peintio y brwsh a paint, ond brwsh a paint bwyd felly da. Da chi'n cymysgu hwnnw i wneud o'n fwy tenna. Ond dwi wedi licio hwnna, achos mae hwnna, lle mae wedi wneud ei gyd efo llaw. Pryd mae hwn, mae nhw wedi defnyddio eising arall, math arall o eising i wneud i'r castell idrych dangos allan mwy. Rhyn peth yn fanna hefyd. A mae hon wedi cael ei beintio hefyd, ond o'n i'n teimlo efo hwnna, mae'r rhan ohono fo yn gam, felly. Susan Davies wedi ennill yn fanna, a mae henw hi ar y cardyn coch o fan hyn ar ddangosfa o gypanna, neu gacena cwpan. Ie. Gawch chi addurno nhw mewn unrhyw ffordd, lle cewch? Wel, efo addurniadau fel hyn, fedrwch chi wneud nhw flaen llaw, a wedyn gadael o dan munud weithiau i wneud y cacena, a wedyn ydych chi'n gallu rhaid hein, achos mae'r addurniadau mae gyd eisiau cael sychu, neu chi sa chi rhaid nhw'n lyb, fysa nhw yn plygu'n bob siap, a fysa fo ddim mor arbennig am a hynna. Mae nhw'n fanwl hefyd, dydyn nhw. Felly Alice sy'n fanna, da ni'n rygbi hwma. Da ni fo Merchaid Cymru. Da iawn. Ydan. Gar lan y môr wedyn. Ie. Ond da ni'n licio hwnna, achos bod yn Saesneg, mae o'n cyfiawnhau, mae yna stori. Stori rygbi yna. Gyfanwaith mewn ffordd. Ie. Achos oedd 5, o leia 5 o gacena bach, a wedyn o fyny bawb wneud o mwy os ydyn ni isio. Oedd gennych chi resiad o waith i feirniadu, a dwi'n licio hwn, gacan novelty, ond caca dymu di hwn. Ie, wel, nice. Ie, sy'n ni'n cymryd, dymud dio, ond maen nhw wedi reid eising iawn arno fo, achos da chi'n gallu gweithio ar dymus mewn ffordd i wneud nhw. Am bod hwn gen penny load i ddod i'r brig gyda chi? Wel, mae y gwaith y fan hyn, i gymharu â hwnna, maen nhw wedi defnyddio fel cutters bach. A efo hwn, maen nhw wedi wneud o efo llaw, a dwi'n teimlo bod o'n fwy byw, felly mae'r nionyn a'r tomato a'r caws. A'r letys a'r cwbl i gyd. A sôn am y byrger. Mae'r nionyn yn fan, dydy'r heina yna. Yndi. Arbennig, a wedyn y sglodion. Penny low yn fanna. Wedyn un bach arall, cacen ar gyfer dathliad, a mae'r hein yn smart. Yndi, wel, yn anffodus, wedi defnyddio bloda wedi gwneud yn barod, mae'r person yna. Ond mae hon yn arbennig o gacan. Gacan brodas, dwi'n cymryd ydy. Dda, Robin y Mari. Ia, pwy awyr, yr ar a'r em. Ia, ond mae'r dail wedi cael ei gwneud efo eising, da chi rwlio fo allan, a mae haid efo fod yn dena. A wedyn mae'r bethau air wedyn yn neud o fwy modern, dydy. Ydy, mae'n hardd iawn, hardd dros ben. Felly llongyfarchiadau Susan Davies. Ie. Da chi ddynas fawr iawn efo hi heddi mas o'n i dweud. Dydym wedi talu'n byd imi. Na, fel dwi'n siŵr. Ond da chi wedi cael eich plesio fel beirniad? Do, tad. A di mwynhau'r profiad? O, difyr dros ben. A da chi'n un sy'n gystadlu chi'n weithio?
Yndw. Wel, cefnogi sioea lleol. Ie, hynny'n bwysig i fi dydi. Yndi. Da chi'r ochr arall i'r bwrdd heddiw. Ie, do. Llaw Cathrine, diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs. Gewch chi fwynhau gweddill y sioe fan. Da iawn. Da iawn.